Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы бон. Ирыстоны иу аэропорт йеддӕмӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ йын уӕлдай ахадындзинад ис. Абон аэропорты кусджытимӕ фембӕлдысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Не сфӕлдыстадон къорд та абон федта аэропорты кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл куыд ӕмбӕлынц, уый. Райдзаст бон бӕрзӕндты тӕхын ӕмӕ куыд уӕларвы, афтӕ зӕххыл дӕр сабырдзинад куыд уа, ахӕм арфӕйы ныхӕстӕ абон кӕрӕдзийӕн кӕнынц граждайнаг авиацийы кусджытӕ. Кӕд цин кӕнынц, уӕддӕр улӕфынӕн рӕстӕг нӕй, куыст бирӕ. Уӕлдайдӕр та сӕм кадджын уазджытӕ ӕрбацыдысты. Ныры дуджы адӕм фылдӕр хӕдтӕхджытыл тӕхынц, мингай бӕлццӕттӕ. Уымӕй бузныг стӕм ӕрмӕстдӕр сымахӕн. Уӕ куыст зын у, о, фӕлӕ йӕ рӕсугъдӕй ӕххӕст кӕнут. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, уӕ куыст ӕнцон куыд цӕуа ӕмӕ уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕфта. Иттӕг хорз куысты тыххӕй кусджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ сын балӕвар кодтой стенд. Фыст дзы сты Ирыстоны авиацийы хуыздӕр цаутӕ. Кусджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, куыд зӕгъынц, аэропорт Ирыстонмӕ уӕлдӕфон фӕндаг у, республикӕмӕ адӕм тӕхынц фидар базыртыл. Тынг ӕхсызгон у, абоны бон нын нӕ бӕрӕгбонмӕ цы уазджытӕ ӕрбацыди, нӕ куыстӕн кад чи кӕны, уыцы хицауады минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы къӕсӕр у аэропорт. Уазджытӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд фыццаг аэропорт фенынц. Ӕмӕ йӕм гыццыл хуыздӕр хъус куы фӕдариккой нӕ хицауад дӕр нӕ объектмӕ, Уӕд тынг хорз уаид махӕн дӕр ӕмӕ газ ирон адӕмӕн дӕр ӕмӕ газ республикӕйӕн дӕр. Фӕлӕ кӕд абон бӕрӕгбон, уӕддӕр алчидӕр йӕ куысты уӕлхъус ис. Куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуы. Уым та йӕхи хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хицӕн зындзинӕдтӕ ис. Бирӕ техникӕ нӕм ис, фӕлӕ сты иуылдӕр зӕронд. Ацы техникӕ ӕрцыдысты ӕлхӕд дӕсмӕ ссӕдз, дыууиссӕдз азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ иу иунӕг, иунӕг техникон ӕддӕр не ссыди ӕлхӕд, иунӕг техникон фӕрӕз, иунӕг машинӕ дӕр, иунӕг трактор дӕр. Кӕд абон бӕрӕгбон уӕддӕр сӕ куыст иуылдӕр кӕнын сӕ бынӕтты сты оператортӕ, уазӕгтимӕ архайджытӕ, тӕхджытӕ, фӕндагамонджытӕ ӕмӕ иннӕтӕ дӕр абон граждайнаг авиацийы бон чи бӕрӕг кӕны, уыдон. Цин кӕны Реуазты Георгий дӕр, хӕдтӕхӕджы штурвалы уӕлхъус кӕд рагӕй нӕ бадти, уӕддӕр ныр дӕр ма ӕнцонтӕй стӕхын кӕнид ӕфсӕйнаг маргъ ӕмӕ атындзид арвмӕ. 30 азӕй фылдӕр аэропортӕй ӕддӕмӕ нӕ хизы, хоны йӕ йӕ ног хӕдзар. Ныртӕккӕ кусы хистӕр штурманӕй. Фӕндаджы маршруттӕ фыссы ӕмӕ хъус дары экипажы цӕттӕдзинадмӕ. Абон бӕрӕгбон у ӕмӕ ӕппӕт кусджыты дӕр авиациимӕ баст чи у, уыдонӕн арфӕ кӕнын, сӕ куыст рӕсугъд куыд уа, сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг куыд уа, сӕ цард рӕсугъддӕр куыд кӕна. Хуыцау арфӕ уӕд уе ппӕты дӕр. Георги йӕ куыстмӕ зӕрдиагӕй фӕцӕуы, арӕх ӕрхъуыды кӕны, раздӕр-иу цы бӕстӕты уыд, уый. Райсомы хӕрд-иу кодта Мӕскуыйы, фӕссихор Петербурджы. Абон та йӕм бӕрӕгбоны фынг ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ хӕдзары. Гогаты Марат, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.